Awe nos a disidí di bin reakshoná riba un deklarashon òf un invitashon, manera si nos por yama asina, di algun polítiko, ex polítiko, unda nan ta duna komentarionan, unda sindikato supuestamente no a duna un reakshon riba un kaso ku ta andando di un ex gobernante, unda ku ja, mi mes no por bisa muchu detaye, pasobra mi no echt volg e den di serka, pero mi ta kere si lo ta bon pa komo sindikato nos reakshoná riba e punto kinan i nos wak tambe minister di Finanzas tambe a invitá sindikatonan, gremionan pa duna komentario. Na promé lugá nos tin ku bisa ku anos ta un sindikato. Den kaso aki sindikato SADA ta un sindikato ku ta representá su miembronan, ta traha a base di mandato di miembronan, ku ta ora ta trata di rechtspositie, por ehèmpel, di miembronan, ku nos ta wòrdu, nos ta sinti nos mes yamá pa sali pa defendé nos miembronan. Anos no ta parlamentario, nos no ta sinta den parlamento unda e trabou di kòntròl riba gobièrnu mester tuma lugá. Ke men esnan ku ta promé yamá i esnan ku nan ta wòrdu pagá pa hasi esaki ta e parlamentarionan. Nan ta esunnan ku mester kontrolá gobièrnu, kontrolá ministernan. Personalmente mi tin hopi komentario riba e funshonamentu di parlamento, pero mi ta kere awor kinan mi no ta bai divulgá esei pasobra mi ta den sinta den kalidat di un sindikato kinan, pero mi ta kere si ku nos no por akseptá ku nos ta wòrdu tildá di ta sierto manera di bisa nos ta guli manda abou òf kómplise den sentido ei ku nos no ta reakshoná. E no ta nos deber. Esei ta nos tin ku pone duidelijk, esei no ta nos deber. Anos ta traha segun nos statutonan. Statutonan kiden na niun kaminda ta poni ku sindikato t'ei pa hasi politikeria i nos no ta bai wòrdu laga nan yama nos pa hasi politikeria tampoko. Pasobra si nos tin ku bai reakshoná riba kasonan ku tin te maken ku politikonan, gobernantenan, eks gobernantenan ta kisas kulpabel òf ta tin sospecho riba nan, anto nos tin ku bai kuminsá reakshoná riba vários kaso, por ehèmpel Strawberry Gate, kaso di tereno den pasado unda politikonan di mesun partido a hiba otro korte, kaso ku tin gobernando awor aki di Aruba Huis, Vacuna Gate. Ke men tur e konan ki ta kasonan ku unda ku parlamento, gobièrnu tin hasi nan trabou i no ta trabou di sindikato. Ke men dus ta hopi kaso tin den ku a pasa den pasado unda ku sindikato nunka no a reakshoná riba nan pasobra esei ta no ta nos deber. Ke men dus nògmals nos no ta bai permití nos òf at least e bestuur aki di sindikato SADA no ta bai partisipá den ningun tipo di politikeria. Awor, ora ku nos ta bin ku sierto krítikanan ku tin ta maka riba maneho di gobièrnu ku ta afektá direktamente nos miembronan, mas ku klaro nos lo sali i vosiferá esaki, sin miedo, sin algun miedo pa represaya, pasobra esei nos ta bib'é hopi awor aki nan, foral último tempu aki di e gobièrnu aktual, pero nos ta sigui traha bai dilanti. Dus, p'esakinan ta lokual nos ta para pele.